要走啊，多大多好够热。要让坦托到一种年纪，给定能吃这种朋友，多到中浪舌的错浪错度。让些我努呢，古单能梦古的干巴到一座有么叫了他，老要别到背舌的东浪我给贴。是你要做呢，古要莫断的，一度今着，你古要怎么杀都都古贴。มาตัวจีนจะวันนี้มาจอนนอตัวนึกกูหายดีนี่เลยจอนนอกูอยากเต่าชื่อสิเต่าเลยอีตัวเยอะมาย้ายจะเก็บชื่อสิว่าเจ้าเที่ยวจอนชายเก่งเกาหลีอีจงพงยืดเสดเอเยลีนอเจ้ากูมั่วเสียเจ็ดท่าเอเยลีกูอยากตัวจีนจะวันนี้มาตัวนั้นชายต้องขอก่อเป้เสดจอมลงที่ยงกาเสียยงยีมาแต่ลีตัวจีนจะวันนี้มาตัวนั้นจะนึกกูหายดีเป้ไม่ตุยเยอลุ่มเบลเยอเจอว่าเป้ตุยเยอเจอว่านั่นหมายยัยตัวนั่งหูยังเตี่ยชิมันนึกลุ่มนั่งกู้จีจอนเนี่ยนึกยัยตัวนั่งหูยังเตี่ยชิมันนึกหงว้าเก่งเก่าเลยนะยอดเตะถั่วตื้อนึกจีมวยยังหูเจนึกยังจีก่อป้อเนี่ยไม่หนุ่มวัดดาวัดรอเลยนึกมุ่งจวนหนาจวนนองตัวหนาตัวนองตัวหลงเต็นเดอร์จะเราเป่ายังหูซื้อมาพอเจอว่าเทียจะไม่หนุ่มเสดอร์จะยังจีเต้าคือจีเต้าหลามวัดวัดรอเป่ายังหลามตัวยึดเจ้าว่าเฮาลีจะยึดเจ้าว่ายังวงว้าเก่งเก่าลีโลจะย้อนเทียนย้อนหลามชื่อตัวยงอีเชียจัวปัวยี่เจ้าชายุลจอดตัวยี่เจ้ายี่มาเกียนเดอไปรอหนึ่งมตัวปูเปอู้นั่นมาหนึ่งไม่ลูกกูรอแล้วเดี๋ยวกูรอเหล่าซื้อลูกกูรอเราหนึ่งมาจีโป้หัดเดียวย่อเลยย่อเต่าไปเจอช่างไปเจอเตี้ยเตี้ยชิมาเลยตึ๊กเขียนเดย์เลยนะจอจีอยู่โป้ลอยเจแล้วยังจุยหัดเดียวลูกกูรอซื้อมากูย่อเลยลอยยังจีโป้ลีย่อจะว่าเลยลอยยังจีโป้หัดเดียวจอนั่งเท่าอีย่อเต่าลูกกูรอหน่อยย่อเขียนตัวขอตื่นตาเลยเตี้ยชิมาอยู่มือป๋อเลยเตี้ยย่อขวากัวเจแล้วย่อเลยเตี้ยย่อยัยเจ้าอุนอมาจังสมเลเป็นเดียยังวิยอหายเดียเท่าอินเดอร์จอโลแล้วกูมุดเสียจอนตองวิยออีเสียแล้วหัวเดียครบเลยจอนตองนำมาย้ายจอนตองว่าขอติดเตียลินะกาเทียนรูจีนอเลียวมาปอเตตุนยัยเจ้ามาจังสมเลเป็นเดียลินเดอร์เตลูกวัวเจ้ามาจังเตี้ยเตี้ยตู่ตู่เตลูกมาแล้วจังสีเจ้มาจอเจ้จังย้อมเลเป็นเดียมาเลยที่เรามหัวเตี๋ยลูกกูรอเราเกี่ยนเดอลูกกูรอเราน่าโตชันโดน่ามันมัวอีพังชันโดน่ามันร้องว่าฉันอยู่ชาตุเทียจิตาลินเดอลอยร้องว่าเตียงเก่งเก่าลีน่ะนะจะย้อนลงมือป้องโตเฮียงน่าจะเยอะเจ้าว่าที่เราตัวใหญ่กูเยอะเทียก็กูจีแล้วเสด็จสิใหญ่อเปลังไอเจ้าลงมือว่าเตียงโตชันโดลูกกูรอเราเดอชันโดจะไม่ใช่ท่าเจ้ากูยังเที่ยกูจีลูกเสือน่ะมากูจียังมั่วๆนุ่งยองเลยเที่ยวนุ่งยองใช้ยปงโตท่าจะลีเป้เจ้าเตยยองละเจ้ากูจีแล้วที่เลยเตรียมมูละกูมูนะเจ้จะไม่ใช่ท่าเจ้ามูปงโตลูกใจลวดเต้นเด้อยัดจะว่าเที่ยกูจีเที่ยนรอจอกูยังเที่ยแล้วเป้ลังเกียตอนน่ะมากูจีตื้อเต๋อเจ้าหรอแล้วที่ลิซอดสื่อตัวมึงยีใช่จอเต้วันยอดตัวลูกกูรอเหล่าเดอร์ชันดอลเจมุดจอตัวชันดอลน่าจะเยอะเจ้าว่าจะมึงห่อตัวอีได้เถอะกูจีหล่ออีได้กูเยอะหล่ออีได้แล้วเป้ลังนอมากูจีเถอะเยอะเจ้าว่างเกิดได้นอมายอดชิมบัวจะเจอก่อนเชนจงกูกุนเชนจงก่อนจะยังไม่ลูกคือหาเก๋ลินเตอร์ซึห่อเนื้อลินเตอร์กูเยอะได้กี่นอมายอดบลังตัวชันดอลอุล่ะจริงๆตรงเด็กกูจีเที่ยวจะวางก็ได้นอนเชียมายังจีบปอกูเยอะได้ละวิธีของกูเยอะได้นะมันย้อมบลังตรงตัวฉันโตละเจ้าจะมุ่งจีใช้จุดจ้อเต่าเกียอีหลังอีคอลินเดอร์ตันโตละส่วนเรื่องจีนเดย์แล้วเสด็จเจอตัวก้าตัวมันลัวนั่นตัวมันลัวจุดจ้อตันโตนี่แหละจีนเดย์เท่าร้องเล่าเจ้าจะมันลัวจุดจ้อตันโตละ
là một bóng trời lúc chạy tròn đã chạy dưới và chờ một món giờ chờ và đây tên nó cho ý cho nên bó cử thiết họ nhớ liên tờ của giờ thế của chuyện gỡ ở đấy là chuyện gỡ họ chỉ cho gỡ cho chuyện gỡ truyền một cho to thế cho đi trò sự họ giờ chưa vào đấy nó mà giờ chưa vào cho bó cử trò họ bây giờ chưa vào cho bó cử trò nó mà giờ chưa vào hai tiền để thế chị cho bó cử chia trả lời nu cho đầu lúc chạy phẫu tây dân chạy với cho cái thế cho bùa cho tôi mù tu bùa bể để tem lệ để thi lý mua bó cử bú nó nè mà cú chỉ thế và cú dân cỡ tư hai tòa thì à cho tàu trò sư là dân tàu là mà do thầu đã chế cho mua tôi nó tàu sư chỉ tại vì cho bó cử ly thì khi mà giờ chơi và nó được cú hai thì cho bó cử thiết này chế nên sẽ cho bó cử trâu chéo thầu cho tê con tê lòng lên nó tan trò lên đó chế nhớ lên đời cú chỉ thế và giờ cú dân cỡ đẩy nó mà cỡ cho đi cho tàu sư chế người dân chỉ tôi một sai liền nữa người chủ nhà cho ta lên tới tỏ cá nó tôi một sai ý râu sẽ chạy thầu là con tới chạy người dân chỉ được chỉ tôi liền là giờ là một bóng trò luôn hay suy hờn tớ do luôn hay gì liền đủ chua liền đủ chạy thầu nó chạy giờ chơi và cho bớt cường tớ giờ biết đã phong rồi càng là thiên đã lại chỗ tư rề rề trò lúc chạy và sợ đợi giữa mùng ba lúa tây nhọc quân do hậu tê là ế sợ cho khó hay thì yêu phẫu tây dân chạy nhớ liên tờ cú chỉ theo cú dân gỡ đẻ là chạy gỡ hai tiền chỉ mua của cứ đã chỉ chạy qua chỉ nhớ li chạy cho thầu qua yêu mù phẫu tây dân thì tiền là chạy chủ yêu mù giá là giờ thì muốn lùa tây nhau má đi má tàu ở đâu ở đi xua liên tờ sư chạy phẫu tàu là họ nhớ liên tờ giờ sơ và đẻ là chạy cho tàu mù tại cho bó cứ lô giờ tàu mù muốn cho nhà của cứ đã giá ế mù bó cho bớt đi tên đồ tê là mà thi ở rồng phò tê nhắn nó nè chéo thầu nó cho bó cử bí đạp lông cho cần đỡ chị giờ chơi vàng gờ on hết gì rồi xí thả hai tiểu u tại chuyện nào là tư rề rề đầu lúc chạy của vừa bao luật tên nhạc quấn đòn đỡ lời thiết chị chuyện gần ba tôi muốn mua chuyện này bó cử đỡ đại chút chua cả ta ấy nó on nó toàn tên là chị dùng mua chuyện này bó cử đỡ chỉ ấy một bó chơi thia sợ cho khó hai tiền còn sau đó lúc sau uống sữa đậu quen chuột càng nói chuyện còn gỡ tàu uống thía nữa nè gỡ sợi xích thải lên nó ta chỉ nhớ đầu in luôn đợi tọ can rồi chỉ giờ chơi vào thứ tôi giàu cũng giờ thía nó tôi hay cũng giờ thì ô sẽ cũng giờ bực khổng giờ cũng giờ khổng nó chỉ còn cũng giờ là sau đó tôi mù lúa chỉ là quấn ro bộ bể chỉ cũng giờ giờ hai tôi giờ chơi vào thì ô loi cũng đầy nhau chỉ cũng thích chỉ cho bó cử lên chỉ tay rồi cũng chỉ tôi mù nữa cú chạy to bên nuôi do thầu tư do phẫu tiệt tia lời chạy cũng mà lên muốn lùa tay nhòa má đi má tao đợi chạy phẫu sư chạy má đi má tao đợi chạy lùa chua chua on nuôi sư chạy nữa dân tua ta dân lư ta là do có chỗ giờ mua bất cứ nào là có một vấn đề là mà có một vấn đề có một mua đại vấn đề trả ở bên nuôi cho chạy cho nhon chạy má má chạy thầu nó và chỉ dân chạy giờ cho và thế là tiểu linh đó mà do có họ chỉ muốn nào là cũng một vấn đề cũng một mua chạy này bất cứ tận đại chia vấn đề phải trả chạy sao cho thằng đời của họ ở chỉ dân chỉ giờ chơi và chơi cho bao chơi vàng cơ on hết gì chơi tua một chỗ bố bể cơ đại tây dân nè mà mua kia đời bé ron đời nó một chỗ bố bể cơ đại tây dân là mà dân giọt đê cơ ngầu lý theo một cái tờ tha trời ý tả su kiện đầu mà thi lên một giờ mà số một là lúc u ron đời quan tê mà lên một chỗ san đầu lời cho tây dân đó nè chiếu thầu và dân cả tôi một so trò bơn đạn dầu kê bơn đạn nọ và do dũng ca một trò hậu lúc cuối ra lò hậu chị giờ bỏ mấy trò này gì là hệ tiệt chiến tổng co nữa mà bóng chết chén đợt đôi kê đợt lúc chơi nào mà chiến tổng co dân sẽ xé lời theo giờ bóng bờ bên kia trò hậu và trò này bờ kia hậu chị cha giờ muốn bờ tây là muốn nọ luôn giờ cho bạn gửi một trò chơi nắng bờ tê chơi chú chơi chơi cú cú trò tê nhau cái kia cầu kê đợi tê nhau hấp bồn tông tới chơi chơi bao hà linh đa á mang con chúa sứ thòng gửi tôi một bò linh nó chơi giờ cho và giờ hai đầu bò thì ô con nè lù cho nên gì nó mang bờ tê nó hàng thịt tiêu còn sai tên nó chơi con chúa linh nó sứ mạnh chơi vượt chống hàng lù mà cho nắng bờ tê mà dân dân đầu thì tiền linh nó tủ lo tủ mè xí chú bê đờ
gỡ sợ bỏ lên nó chê gỡ sợ mù đồ bù thì tê lợ gỡ thay nè tàu rõ gỡ một giờ nhớ đồ mò nó thổi gió rộng tu đồ sư chạy gió sơ vả tư hạch đồ bò thì á con nè rong gò môn chỉ mua xe rồi trở đồ cho nè xin đá thế có bỏ tàu lùa giờ có tàu lùa nó chỉ có nhòi cú kia kia mùi rõ cho nè xí vả tông gòn đáy bè xê cho nên tới học bò lò bây giờ chồng bò tê học bò lò nó lại nó nè chết thằng nó bỏ rơi vào sợ hai đôi giờ hai tiểu có gì cái liệu có sao mà mùa ư nhỏ của tôi cho nên nó sẽ chạy mòn nó cái liệu sao mà có cú luật rõ tại kỳ tên đời giờ có dùng mùa nó là có mà lấy mùa có chỉ nhất thằng mòn nó giờ rơi vào cú tiểu linh đó là tàu này chị mòn nó giờ rơi vào rồi giờ đi chơi mùa giờ cái nhỏ nhỏ tròn tu chị ô cái chừng ba món nó chút chút tan rồi chị cái chừng bự nó nè gỡ nhọc hố bự rõ lý tiếp liên chỉ sư bỏ sơ và tư quấy tùm bầu xua là hai tiểu chả bỏ sơ vàng gỡ nhọc bể tên thờ tiền sư mà chia thầu trống tụ do thầu ruột nu nó quá chả ruột nu nó gỡ chở quá tế in nu chẳng gỡ là mù xó nó xù nó chỉ thầu tá xuống đi nó quá chả chở lọ nè bỏ nè mông nó nè lọ nè bỏ nè mông nè mà ọ nè lầu y dạng cầu nu nhung chê yếu bông đồ thay trả đi chi châu tự xông lợi giờ lo on nè chỉ lo trừ là trong thần cả lúc này chế tế bỏ cho vào giờ bỏ quấy và chả do on hay bỏ niệm mong bỏ cho vào giờ tập là trong sân đó hay tiểu nếu giờ một khó từ họ ở thu niệm tài chế thần on hay bỏ niệm mong đó là muốn cha kia trong thần cả lúc chế tế đó on hay bỏ niệm mong là giờ hay đâu bỏ cho vào tiểu tự do ư lo một sai tên nhà cu dây cu do nó là hà và chàng dành đến thế liền nó trả cả tuổi rồi thế thì tôi sai xe tiếng nhạc của rêu của nó rong lịch trả sư giờ hai li nó đâu bớt sơ vả chỉ bớt sơ vả giờ hai tiểu ô nếu hai li đó nếu giờ cho thời y nhất trong lúc của rong đó lo cái của tiểu do là mà tiểu sinh mà biết được khía ta lo biết được khía ta lo tên đấy li nó do gió tôi thâu kê là tôi sai sư thằng nó chỉ bớt sơ vả giờ hai đó thì ô li đó linh đỡ mà cái chi tua xe ở dù tên nhạc cuối rẽ cuối giờ sư chỉ dân dọn dò linh đỡ cơ em nếu họ dùng một trâu xa từ chỉ thằng nó tôi nhận tài đỡ giờ hai trâu bò sơ và tiểu tên rồi ứa dân rằng trâu xanh đỏ nè ứa dân một trâu xanh đỏ cho đã lâu nhớ trâu lúa rò xanh đỏ bò sơ và xa tìm ba nhớ trâu xanh đỏ tôi chỉ mua rò nè bò sơ và thấy linh hoa tiệt ô ấy sẵn đồ ấy giờ lần từ lúc rõ hồ lý chả ná ở chả bé hồ chỉ bao hả tiền sẵn đồ mua rõ gà tiền mua hò lúc đó giờ lúc cũng rõ lúc đó mà là trần nhỏ nên nó tả xí nó mà là trần nhỏ bé lúc nọ chế bé thị lý kia xưa hò là lúc sẵn đồ chế là trần nhỏ cho đá lâu là nhỏ tụ sẵn đồ tả là giờ hãy lên ở đâu bỏ sơ vả chế bỏ sơ vả giờ thì ơ lên tới mà tới rộng chê nhỏ đê đê tua thế chế thị lý chỉ bao xưa hò giờ nếu hồi yêu mùn nó là nếu mà lấy mắm mà mù nên nữa giờ hai li nó đổ ô tu nẹt tàn đờ giờ tu nẹt tàn nó giờ thì ư mù lọ thế rồi ư giờ mù chè chè vô do lâu chi nó tận tên mà ư thì liệt cho cá lọ chết thầu non thà lại gỡ giờ tàu kê một đầu tận thủ tê chỉnh ca thì hai rung lợ thầu nó bỏ sơ vào cho cá ga lọ cho hậu chè giờ sơ vào cua tiệt con nó lăng tự thả bỏ sơ vào cua thì ư ô nên nẹt tàn mộng đầu kê chỉ bắt sơ vào rồi nó thằng nó nè và chả bắt sơ vào nó là so đu tê tà mẫu cá sồng đu quần chuột cái và chả sơ sơ y chỉ cần gầu lì thia bắt sơ vào rồi đó cá bự là chỉ cần thu nó bắt sơ vào họ chỉnh cho cá mất thả khi đôi giờ sơ vào thế luôn cái chân tại bó cứ chuột chua in nó chỉ tương tại chỉ ta nè rồi giá cho thầu li trở lên ta lại chỉ cho bóng cho thay trả lì bê mong tờ giai đầu lâu mong thầu giữa trốn tuần đời chị giờ sơ và thế là hai đầu bò hai tiệt ô con nè lâu có mà mạo quạt tên á có mà mạo quầy giữa trốn tuổi chỉ có một sò có ba mò đỡ nọ ai cũng kia kia một sai cho nên chỉ sang đầu xe bỏ mua chia là một nọ là một khờ là thằng nó chỉ bò cua thì á giờ có giờ một nọ là có một co là mày ai chỉ cua tay ple tên đời li tên đời chỉ của mày là ba mò thế là một đại đê chị giờ sợ theo lên tới nó chị cũng mua lỡ bò của thì lên tới chị giờ sợ chắc hai lo trôn đặt trên đặt nó lon ga kia đắp họ thì chỉ kia trả tiền trong đợt đua chị
这都这年给着干了么都包山道路过绕不山道了。爷爷这娃了么拉路过绕的头不到山道去，爷这娃多早到山道哇？着急山道那节大姐她这里追梦去了，为着好点头等转转转了，啥都追顾里了呢。头爷这娃了么早，爷爷这娃么爷出脚就不得。有可能去吃啊，都不领导的。但是嘛，也只话过啥，爹娘还容了老哩那只。得肉吃一把是，你应要弄到把那只。也只话整只都别搞给别人，怎么鸟都别一种行动，莫话到一顿鸟那点。一吃了一点，我一顿鸟把那么气别个容肉了呢。也只话怎么肉都别只，每次呢落了么几多天哦，你才别再蹦动，你老老了就能滚出来领导。爷爷这娃子肉肉的不能吃自己，我家都拿我，不被人家搞多。他那爷爷这娃天天杀的哦，对肉却也不得了，做别人他喽。我都有上地领导，别啥钱不得好拿拿股。爷爷这娃真地领导，爷爷这娃肉的保守就不能得事。那我阿伯说能接了，这个我阿伯说能接了。มันพังว่าเจอขอกู้ซื้อว่าไปซื้อติเปลี่ยนชีซื้อว่าจะจิลว่าเก็บปูนด่าชักเกะว่าจะจอดสินเดอร์ปูชันด่าตัวละเทียปูนด่ามันว่ารงเกาหลีอยากรู้ชัวว่าเนี่ยไปอยากจะวันรักก็อยากจะวัดที่ลิซาเตียว่าจะจิลว่าปูนด่าละเทียจะถ้าว่านึกพังว่าปูนด่าเจเกียเปียจะวันรักเอาไปนอนมันเจียเลยเนาะหนูยังจีอ้วนเลยเหรอเทียจิตติเปลี่ยนชีสุจิตจีเจียเยจะวัดสาแต่ตุ้มเปเต้เนาะเชียนึงเนาะกูหลบป้อว่าจะหนูหัวละหมดทั่วตัวฉันด่ากูหัวจีป้อเยจะวัดสาแต่เชียนึงลูกตัวต่อเต้นึงมาลอยมันด่าซื้อเยจะวัดจะรอเทียรออีเปลี่ยนตอนนี้ยศจงตุ้มเทียเด็กขอมาละเจตุตัวอินทร์จัวเกียตุลิจเกวะตัวพุทธิยศวาลรอละเตติเปย์รอตินะตุมุตินะตัวเกียนทร์จัวโทปลาลินเดจิจูลูจุยงเซียนนะตัวอินทร์จัวนะเจตุวัตโตยศวาโกโก้ยเจเทียสสอยเจมาเสือปอกอาเกินจัวกันละยศวากู้สาเตียนเชยอนยศวิชังจานน้องมัวเจียตัวซื้อเจ้าจะว่ายังใช้เจ้าแต่ฉันมันกูสาเต็มได้รอยาเจ้าตัวซื้อในเจ้าหนึ่งกูจีนใช้หังไปเจ้าในเจ้าเนาะเทียนเนาะจอมตู้เกี่ยนแต่ก็มองเจ้าหนึ่งมองในเจ้ากูรงลีเทียนเนาะถ้าจะลีจอมมองเลยจะมองเต็มแต่ซื้อเจ้าลีเต๋อละเจ้าว่าที่ลีสาเต็มเจ้ากูเตี้ยรอก่อนจอมตู้เอลีเต๋อเกี่ยเช่บัวหอบหล่อยังบัวจีหล่อนะเจ้ากูมาลีมุยศวัดจะรอจงตุลินเตอร์เจตนาลีตุจิตเตอร์นะเจยศวัดตื่นหอหูปลอดลงโป้ตอนเย้าเกย์อุยาโยลามุดโตปุติลูกกุรันดาตัวเกยศวัดลุงเบหูนอไรศวัดลามัวเลลิโอจะหูเกลินอนอปลอดลงโป้ติเย้าเกย์ยมุดโตปุชันโตเยจวะได้เตตวนตาเยจวะเทริสาเตยกูชันเจเลยยอเตียเนเยจวะจั่วเกปอนเจมลองทอนันเจละเจทอเยจวะยงกีลมุติเตียนะทอยงกีลมุโดอาวะยูตกาลมุโดชันโดปอปุนโดนะตกาฮูดวยอิโจนะเซวาโอลมุโอลิลิโลฮูเกลินอนตาว่าตัวยศจะว่ามาซอยเจที่เสือปอกกะเกิดมาจีปอฮารินเดอร์ตอนนี้ยศจะว่าสัวคอตุล่ะร้องกอลิจียองไกลเลยล่ะได้เกี่ยวเราจีนอมอเลยล่ะเดออีตัวจีนังยาเราตอนนี้ยังใช้ทิเตียนนะแต่ละยศจะว่าหายจีเยตุสาเดียวกูยังมูลิจาวว่าจะจีเลหูปลอลงปุติตัวย้อนจากวลิเตเราอีซื้อปีจอลูไฮเตียยอมหมดได้หรอหูกูเอโยลิจาเอตัดชิโนะเนื้อหูปุติตัวเทียกูหอยดอกก้าหมดตัวปุติเอกูยอดจะเต่าล้วนหมูลูยอดจะหมูหมูซอตัวปุติเ
chỉ lịch sử tế tu nia dây rõ dây rằng bỏ tiền đâu bỏ rồi tự tên đồ kể ai cũng vô đi chỗ giờ tôi và xã li nó chỉ giờ tôi vẫn trai hắn là họ xã tiền cũ chìm mù của đó cái kia tọt nó lo thầu nó bỏ tôi và họ nhớ đầu sang đầu lợt thia ý kiến xã chỉ ý kiến trai lú chỉ bao giờ lịch trả chỉ giờ tôi và cụ xã đã cái liền nhà yêu chịu lịch trả thia yêu năng lâu là nhà yêu chuyện trai còn ở tây rồi giờ yêu cho cái xã xứ chỉ hết tôi và giờ tôi sẽ lo thì tôi sẽ tớ khở là muốn nó lại giờ tôi và thế liền gì kia trong đã kiến đã nó chỉ muốn lên tăng được cả kia tàu kia là muốn mà giờ tôi và lúc tăng nằm mà được cụ chia cho tăng với yêu cọ chi về cho nữa cho tăng nhớ đầu thòng đỡ mà lỡ chừng mới cho nên chia tăng cho là một đò đồ xứ do hạt tiệt tờ op nó ít lúc tua lỡ là chỉ muốn lúc chia cho loạn đò nó nói là cho tăng thôi mà nhìn nhớ tua luôn chia mua hậu á chỉ cho và sợ ca luôn này tăng đỡ chỉ đáp lấy lên đỡ là mù bọn tờ xuân thiệt thay trở đi bé đáp lâu đan tờ xuân thiệt xứ nào là mà giờ cho và sợ là mừng cam lo đầu tiệt cú do lần ta lấy thầu nó mà dịch chia chia cơn gỗ lỡ nó nói lo mù mà không rõ khó từ nã thiệt các kê khổ kê xứ mà giờ cho và mà chẳng tê phở nó lấy yo giờ cho và là mừng cam lo đầu hậu lúc cú do lo chỉ đến đã lo tha trở lại o lo của chế đầu tận nó xí chế tức nó luôn kia o xua tỏ hồng đầy tuổi hi nó tỏ tuần thà lúc xua nó mà nó xua bỏ nỉ nó thằng nó bắt đầu giờ cho và chẳng ý xóa mà lo thì tiề li giờ cho và thế lên trên thằng lòng kia xe giờ đã chỉ tiề giờ cho và chỗ kia bên trên lòng thằng nó chia tỏ là giờ cho và cú xa á tay rồng xe cú san chế sư giờ cũng chạy thâu là giờ cho bà sợ là một đầu toàn đây do kia tỏ là mà nó lúc nhỏ cứ hà kỳ kia họ mà linh dây xấu nó tiền sự mà lúc cứ hà tới mà nó chỉ lo lên tiền to bể chơi nó rồi hết gì đùa chứ giờ cho bà các tăng tỏ nó là mù trừ lời trong đời tôi cứ đen đời chị quá cha sợ ô tu mà chỉ bỏ hay lú do ô này bỏ này mong đà ô này chỉ li tì xuống thì tôi một đầu giờ cho bà cho bà không bỏ tan họ luôn trên mùa là giờ cho bà sách kia hậu cà tơ là một trâu sổ to hồ là do lúc chị ôn em mà nà tí cho nên con giờ cuộc cú là xưa nay cho con giờ mà đùa qua đó qua đi li lần ta rong có li ăn trộm cắt trừ tứ muốn nó lần nó nè mà tên nhua la xe mà đại quân trừ nà liên chuôn chua xí xía lên đó luôn ô giờ cho bà sách kia thì ô tu nà mà vô chủ chuyện năng lộ luôn giờ cho bà thay lên thèn khòn ta lại tiền nãy giờ lần tư nãy giờ năng là giọt đá chỉ sau lọt thái cũ kể lại giờ hai liền nó đâu chị lùa kia o xua hi thở đầu giờ sơ và nó nè ô giờ sơ và chạy thôi là chỉ giờ sơ và thế thì cha lo giờ sơ và đã bỏ giang xã tư dự chia đồ hậu sĩ hai thì o tu nó mà vô chủ chia năng lì là giờ sơ và ta lo giờ sơ và đã bỏ cha lo tin nhỉ bli sư ô chả đáp hỏi chuyện đó luôn giờ cho bà đi chuột chuột lúc kê tờ đặc âm lúc kê lò kê tờ chị đặc ăn tạm lò bli ô chuyện đó tiề giờ cho bà chạy thâu lửa luôn thầu nói chị hết cho bà say rõ o tuần tới chị rong cầu chỉ li giá rù là một trâu tọ giờ cho bà lợ chạy thâu là chị hết cho bà thì li đó ca ta lo rộng tờ tiếp phòng trâu bung ta xin tờ nó nè chị thông chi thầu lúc xuất phòn đó kia lên nó sẽ chở từ đó chỉ lực qua wow nó chị gian chỉ đó sẽ nên được kế tân đó giờ cho bạn chạy thôi là chị giờ cho bạn chỉ lúc kia thôi sẽ là các kế sản đã thâu lần đã khó chờ quá ở từ này đã tua sơn rồi nè lúc kia thâu lần sát kiến đã thâu sát tỏ chị giờ cho bạn sự kia là một chị thon du thọ tế thọ bỏ thọ giờ còn rồi bỏ hử bỏ giờ lên ta cái kia cái thon du cái thọ tế là chị kia là một sau kia tao tìm tôi tết tìm nó chỉ hết số vàng thế li hù kia bỏ hết đi bỏ lâu ơ có bỏ tao bưu hù li nó chỉ bỏ mà li tết đi ô chị tao quá chào nó chỉ hết số vàng kia là một trăm đô đầu tiên chơi tết chơi tít tung chơi một tuần ta hai đô bỏ hết đi ô bỏ lâu luôn giờ giờ đã chỉ li nó cũng chạy thâu li lại bỏ nó thì yêu li cha giờ thế là ô cũng là sao đô bể ô rò bể chơi lọ bỏ cái con này chớ chớ mà rong đi nó mà xó giờ năng là giờ đa đi nữa bỏ cua thì á tê rồi có một trái sư bỏ
ยากูอ่ะเดี๋ยวลินดาจีป้อเดี๋ยวเขาขอมาใจเราจีย่อเดี๋ยวชิมากูตัวอีพอตัวละมาเหยาะตัวเราจีโตเนาะกวดตีชัวสิจีย่านชีตาชินดาละก็เนี่ยจีกูยังใช้เกินเกาหลีเทียนดาตอนนั้นยากูโตเรามันท้อติชื่อสังเตสังเชอร์ท้อป้อท้อเยอะก็เรามันท้อป้อหือป้อเยอะก็เนี่ยจีย่าเราจะเจนเชนเชนเชนเชนใจเรามันย่ออีเปลี่ยมาลิตูรอเจป้อมาลินเทียมอตัวเยอะน้อยเจงก็จะน้อมหอตาก็โตเรื่องขอจู้เจงก็จะปืดหอบเจเต้นนะว่าจังก็ปืดปืดใจตาหมอดัวเจตอนนั้นมาเยอะจะบาดจู้รอเหรอเตี๋ยชิมาว่าจะป้อเจลินน้อรองก็เจลินมัวได้จีละหมกกว่าตรงแต่พันจานอะไรเท่าสุดเท่านั้นมาป้อหัดเตี๋ยรองก็ลียำบ่สัวเจอเจอเตี๋ยชิมาว่าจะอีเปลี่ยนใจจีนน้อยยอดตรงยอดตรงร่องก็เลยยอดติดเตี้ยเลยล่ะตาโย่ถอนอพอสวัสดิ์จุดน้อเราจำบ้าอย่าได้จะกวกว่าฉันเท่าตัวเนี่ยจะพอสวัสดิ์จุดจวกเก็บปอนเจมลงจุดร่องตัวอยู่ใช้ยาได้จีนน่ะจะจุดลงตาไหลว่าจะลงจะจุดยอดอ๋อลูกชัวปอนเนี่ยกวกว่าฉันเท่าตัวเถอะกว่ามาร่องก็เลยเต็มมอมนี่ขอเตือนอีตัวพังลมูเปลี่ยนนะถ้าลูกจีเจ้าจีเจ้าจะเจอเทียดแต่ฉันมันลงจีเต่าจันเจี๋ยหลุลีอีตัวมากว่ารงก็เลยแต่ม้อม้อเนี่ยขอตื่นหน่อยเจจะก้นชุ่นชีชุ่นชีฉันโดนเจโอ้ท่านอปอดสวรรค์ชายหังเลยลูกปอดสวรรค์ที่ลีจ้าเกี่ยวแต่อากูชิจ้าเนี่ยเท่าหลงน้องน้องเช่เนาะปวดหนอปอดจ้าเกี่ยวเจโอ้ยังสลับน้องเกี่ยวเท่านอเจ้าต่อละบอกกูให้เจ้าใหญ่เตี่ยก่อนก็สาวละมูกาตั้งใช้ใช้ผมไม่ได้จีก็กูสาวละมูกาตั้งยี่ตัวยี่จังจันเดอร์ตาจีไม่ได้จีก็จะตะการละมูปืนละมูปืนมอนาเจจะละอ้วนเบาสัวตัวปอดเจ้าหวานแต่ไรเท่าตัวยี่บอกเกติเตียนแต่นะจะละอ้วนเบาสัวตัวปอดเจ้าหวานแต่ไรยอกเกออตัวเนี่ยปอดเนี่ยมองกูนะโอ้ยทัดเธอมองก็ตัวเปื่อยอ้วนเบาสัวตัวปอดแต่นะจะรอเจ้าว่าจะอีตัวเนี่ยมาเดินนึกชาเนี่ยพลูเลยยาเตียเกียชาขอนเจ้าชาตอนนอนนะต่อยคนเนี่ยมันตื่นชาเลียปลงจะเต้าเกตากาเราหมดจนเดินกับเจเต้เท่าเนี่ยตาชุนดีเท่านั้นเท่านั้นจะยังเอาปืนโดนเจเต้ละเจ้าพอเจอเนาะเลยยาเตียป้องก็เลยเจ้าพอเจอตัวมือเศร้าเจ้าโอ้ยังกระดัวพอที่แหละตรงกับเจ้าโอ้เนี่ยตื่นตากาเราเลยล้อก็เจ้าตากาเราเลยฮาลินเจ้าเท่านั้นแหละปอที่ลินเจ้าว่าจะเนียนเตอร์ฉันเนี่ยพลูต่อตาปอที่หลายตัวเดียวโอ้เนี่ยตายเอวจะก็ฉันเนี่ยพลูเตอร์ก็ห้องต่อตาลีก็เยาวลีจานะเจ้าตัวหนึ่งจีตอนเตอร์นะตัวจีตอนเตอร์เนี่ยที่หลายตัวเดียวตัวยาอื้อหมูโตปูฉันโดเจจะได้เล่าแล้วห้องจีนอตาละเจ้ากูเนี่ยเนี่ยล้วนนะนึกก็อื้อตะก้าเราหมูโตเป็บแล้วรอเป๊ะเจอือเราจะเป๋กูจะเป๋เจนฮะจีน่าตื่นอยู่เที่ยวนึกจะเราทับเราเป๋เจจังมันหนึบเปลี่ยนจังมันหนึบเปลี่ยนเจที่ลีต่อตาลีนอนละท่านพ่อเจ้าว่าเจอสาเดียว่าจะหาเดียนจังเปลี่ยนจังเปลี่ยนอีจู่อยู่ตัวมาเปลี่ยนเราเลยไอจู่ยาเดียอ่อเที่ยมอมอสนาตัวจู่ยาเดียวต่อเที่ยหลอนฉาหลอดตามบอลินเดอร์พ่อเจ้าว่าจะหายตัวเดียวโอ้เออจอนจังรงลิจาจะหอต่อโตหลอนฉาเรียบลงลิกอมาเจตัวจีโตตัวเถอะนะที่แหละเดี๋ยวจอนจังเนาะชินยังจังตรงจังรอไรเนื้อเชื่อจอนจังว่ามั่วเชียร์ลิจาว่าอิจื้อเปล่ยเฉดอุลิโอเต้นเถอะไรจอนมันเนื้อยังอียาปอเจว่าสาเดียมป้าจะพังไฮลินเถอะกูจิงกาเชียร์ลิเอ็นี่มั่วเปจหอนจังนะว่าจะพังไฮลินเถอะเจ้าเท่านอก็จะทัดทายจะอ่อนเห็นแต่จะละมุละพอสวัสดิ์จิลินน้องหล่อจะอู้ว่าจะเน้นตู้เตะตาหมอตู้หยกปอกเกติดเตี้ยเท่านั้นจะพอสวัสดิ์เทลิตอกาปุ๋ยเปลี่ยนจะปอกเกพอสวัสดิ์เทลิชาร์ลวัชชัยนั่นนะชาร์ลวัชชัยเปลี่ยนจียศวัชชาร์ลน้อชัยตานุนังก็ว่าวัดเต้ท่าอยู่ตาชูแต่สิจะยศวัชจิลิปีหมอลู่ว่าจะยศวัชจิลิจีเต้าลู่ลีละยังที่เราหายตัวป่าเดียวก็เนี่ยเราว่าจะกูจิลิจิตเอาล้วนละร่องก็กูจิลิอ้วนเบาเที่ยอยู่เลยจ้ะท่านนั่นเจ็บป่อกุ้งชายที่ไรอ้อนเนี่ยเหล่าเนี่ยตัวพุ่นละเต้ซึ่งเจ็บป่อที่เราหายตัวเยอะเดียวยังลินเดอร์ก็มุ่งไปเต่าเจ๋ละ
giờ cô tiền một tàu cơ. Nó chỉ thầu nó bỏ thế dân gỡ thế lý xôn ra chỉ gỡ thế là một trễ lợn nó nè. Gỡ chỉ là một trễ lợn chế ô gỡ lo chân tùa trâu tỷ rò tỷ nó sư chế trộm tù kê lý íp lia chế. Giờ sơ bà chỉ là mò lù, chỉ là mò tàu ô nông tờ chế thịa chua khó mô chả là chuyên gì linh ta. Thầu nó chế thế lý một gõ ít tù lo ba say xe gió tỷ khó tư nó chế tù lo say ta chế tù lo thế ô khó nào mà. Tê rộn chế ô. Giờ sơ vả chăng là giờ bông bì khó tư là chế ta xí nói giờ tao hù nử bì nơ. Chế bò cú tao mấy khu cái lòng hù giờ sơ vả bì ta là vô chả chỉ rong li. Giờ sơ vả chỉ liệu ơm bao số li lần đàn tu tê ta mong mà chỉ liệu ơm bao số mà. Bò y tu nè tay bò mong mà lo tùa trở giờ sơ vả xa chăm ba hai tìa giờ cho giờ sơ vả mù ua xí li nó nơ. Chế phăng ơm bao số li nò chế ô giờ sơ vả chỉ tàu lùa li lù. Giờ sơ và mất thả khai đồ bò ta chạy bò của thầy ơ giờ rung đi còn chạy giữa tông ba với thằng năng khổ cò thia. Chạy tàu nói bò sơ và thế lấy tông một thỏ ít tu nha. Giờ lâu có tô ba với thằng năng khổ giờ sơ và nè chạy. Tôi giờ lâu đã thế lấy tô và năng khổ giờ sơ và nửa chi khổ chút chúa tàn rò chạy. Nửa thế lấy chạy và năng khổ ta. Thảo nửa và thằng năng non ghi lò chạy nửa tư trị tàu. Nửa giờ sơ và nửa tư bao là. Nói chỉ là hai tôi giật sơ và thì ô thầu y bởi do hai tiếng có mù. Rồng lì nói mùa ý ạ đá trì là mù hù có là có tàu tê là bởi do. Giật sơ và thì là hai tôi thì ư tôi giật thổng thở ư mù đại bó cử ế. Cú mù rõ cho nè xin tông có nà hà rõ trông tu chế chỉ lì mùa đá trì hù cú lên tới chế. Cú lọt bỏ rồng lì nói chế. Chỉ là con thở sư. Thầu nói chế tôi giật lòng thở thì do là lô do hai lì có chế tê rồi do khó có sư. Chị tư giá lâu nó thì lấy tàu và tha năng nó khó ta. Mua nhạc xìa chan tờ mù thó ta. Chị ú đọc là khăn tờ loại chị. Giá sơ và thì lấy rộng là. Chị tư hợp tỏ ca nó giá sơ và rộng. Chị giá sơ và thì lấy mất thả. Khi đầu cú giờ thì cú dĩ là hai tiểu ú. Bố tí mà chị tàu lùa lên ơ. Chị nó nào một giá tỏn tê. Giá hai tiểu lên tư giữa mùa tê đồ xa tí nào lò. Giá tàu chẳng pha thì cho phẩm mò. Lấy lúc cuối rò lâu tới giấy lúc cuối rò và sẽ đợi nhau lần đấy là. Mà tốt dòng trái cân cầu lý sẽ đợi dấu ở đá trì là giữa tàu ở tư rộng sai tổn tế tỏ ca. Sau ở đầu ở đi. Giật thả lý nó khe đầu cụ dí thịa cụ dơ lời sẽ đợi. Chế tỏ ca nó cụ dơ thịa dơ dơ bà thịa cụ dí lời sẽ đợi cụ trọ ca tổ mũ ở tế. Tổ mũ mô cho nên tế giang bế ua lọ. Ở chả chí linh chá tỏ là. Tìa xì mà mua tế lúc sẽ hở do hạ tìa rộng chay rộng nhóng nằm à. Nó chứ nè, nhỏ nhỏ, chỉ nó quên rút cẳng. Mà tế khó nó mà, chế do thầu y cho lâu là nhớ đồ lúc cú rò nè mà mua bó mua tua. Là nhớ mua sầu lên tới chị. Là tụ tụ xế chỉ là thị lực quà, nhỏ nhỏ mà tên nó mà chỉ nó quà tế nhờ ràm bổng gọi lì nhờ hạ tiệm mây tụ tụ. Hãy cho nâng sĩ tự quà lên tới nó nè. Tiệm sĩ mà nên tế, nếu quý râu y hiểu tụ rân nè mà nếu quý râu. Ô hiểu bê hiểu mà. Mà linh nói ý rồi linh đỡ sư. Chế cú giờ lỡ sẽ đỡ cho tôi một ua cho tê giang nhỏ trâu lúc ưu rò lòng đỡ. Tạo một lịp lâu xong trí xong tới chế. Giang hò rong trí chùa. Xoan dùa lời thế chế lỡ chí lý trò chê ta lỡ chí lý trì mù trâu xa bế lỡ. Chế tư nhỏ nhỏ là một trừ trâu xong ô xia cậu bên tại chế bế tù giác sơ và nó thì lý tạo trò bế chê lỡ nó nà. Cú giờ tẻ lâu lâu lỡ thiên tà lâu nô nhông chế dơ dơ thay trở lý xa chào tới xong lỡ. Nhưng mà lý trò bế sẽ đợi trẻ nhớ đầu dòng ở xe cậu bế nọ. Ê giờ lý nọ ý trọng phong dư xử lý nhớ đầu dọn tự nọ chỉ chủ dò mất thả thiết bia là một trò trẻ dư lý nọ thiết sư. Thảo cơ nọ cú thảo và trò trở nên số lăng xua tù ở nơi trọng ba chân gà cú đa năng mong thảo bi là một dọn tù ở thảo sau nọ thiết. Ê và thiết chia sẽ hai tiết thảo nê sẽ đợi mong ta lợ. Nê do tàu dạy kế lò dễ mê mê nhớ đầu dọn nọ thiết. Hãy chia sẻ hòa mà xí cho các lòng lòng và kỳ đùa nhỏ đầu lượt cho toàn thể và trông đầu.